Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat datang di Gemuruh Popcorn, produsen mesin popcorn model kanan terbaru yang berlokasi di Desa Gemuruh, Kecamatan Bawang, Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah. Mesin popcorn yang dibuat dengan material food grade memiliki panjang 80 cm, tinggi 40 cm, dan lebar 40 cm. Kini hadir dengan panci kosmos anti lengket warna hitam. Seperti ini. Untuk unit terbarunya, kami mengeluarkan produk mesin popcorn model kan terbaru dengan panci anti lengket warna hitam merek Cosmos, sehingga lebih higienis dan lebih bersih setelah digunakan. Dan bagi Anda yang berminat unit mesin popcorn model kan terbaru, bisa hubungi nomor WhatsApp saya di 0852747465. Saya kirim dari Desa Gemuruh, Kecamatan Bawang, Kabupaten Banjarnegara, Jawa Tengah. Salam kreatif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gemuruh Popcorn, the newest right design popcorn machine manufacturer from Central of Java. Subscribe.